Tam sim no ces peb muab tau cov nplej los na, es tsis muab kib ces muab cub li no na. Muab cub li no xwb ces cub kom uas nws cov txhuv twb me ntsis siav ces mam li coj mus ziab na, ziab ces mam coj mus xim na. Cub tuaj tuaj na, cov nplej no ces muab cub li no ces twb tuaj tuaj na. Tuaj tuaj zoo li no lawm. Muab cub li no xwb na, cub li no heev thiaj li tsis laj kib na. Tab sis cub li no ces nws cov txhuv ho tsis tshua tsis qab npaum li kib na, yog hais tias kib mas nws cov nplej cov txhuv, zom tau cov txhuv mas cov txhuv yuav tsis qab dua na. Ces twb cub tau ob tsu nraum no na. Cov no yog cov cub tau na. Cov no cov cub tau lawm, tseem kub kub ncho pa lug no. Nrog zaub pem koj, koj mus dab tsi? Cov no yog cov cub tau lawm. Cub tau ces zoo no na, ib ntsis tshav kub kub ces yuav muab ziab. Ces tseem tshuav hnab no, hnab no tseem muab ziab, tseem muab cub na. No ces ntshe tseem tshuav ob tsu thiab na, ob tsu thiab mas ntshe thiaj li cub tag na. Lub phiab no twb yog ob tsu thiab na, lub no yog ob tsu lawm, ces tseem tshuav ib tsu nyob hauv thiab ces tag nrho tej zaum yuav muaj tsib tsu na. Ces thiaj li ua cub tag cov nplej na, cov no yog nplej nplaum na.